Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдагалоит. Илеиз ақәыршҩы ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы изыхәҭоу аусбарҭақәа рнапы ианҵоуп ааха зауз рсиа ашьақәыргылара иаарласӡаны ацхыраара рыҭаразы. 17 шықәса раԥхьа абри амш аҽны Аԥсни Урыстәылеи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьарҵеит. Аԥсуа театр аиубилеитә аамҭа хәҭа аартын аспектакль «Аҳәынҭқар ҟьантаз» аӡыргарала. Цәыббра 10 рзы ашьыжь илеиз ақәыршҩы ӷәӷәа акырџьара аԥхасҭа ҟанаҵеит. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа амҩадуқәа ӡыла иҭәит, иҟоуп аӡы зҵалаз анхарҭақәагьы. Атранспорт аныҟәара аруадаҩит, ҭыԥқәак рҿы амашьынақәа аӡы рхыҵәеит. Аиқәырхаҩцәа 20 машьына рҿынӡа аӡы иҭыргеит. Аҭагылазаашьа азгәаҭаны, Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба шьыжьнаҵы аҳәара ҟаиҵеит ауааԥсыра рышҟа, ус дук рымамзар, машьынала аныҟәара ааныркыларц азы. Ақалақь акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа рымчқәа еизыркит ақәыршҩы иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥыхразы. Ақәыршҩы Аҟәа араион Ешыра, Иашҭхәа, Кьалашәыр, иара убас Ӡыгәҭа ақыҭақәа рҿы амҩадуқәа аӡәӡәеит, хы-ҩнык аӡы рыҩналеит. Кьалашәыр ҩнык ахыб ахнахит. Иара убас Тҟәарчал араион ақыҭақәа Уақәыми, Актәи Ҵарчеи амшцәгьа иахҟьаны лашарада иҟан. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Аҟәа ақалақьтә турбаза даҭааит, игәеиҭеит амшцәгьа ақалақьтә нхамҩеи ауааԥсыреи ирнаҭаз аԥхасҭа. Ақалақь ахада Ҭемыр Агрба Бадра Гәынба изеиҭеиҳәеит амшцәгьа ашьҭахь ақалақь аҩныҵҟа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа. Все районы наши пострадали, начиная от Нового района до Синопа. Есть много, десятки затопленных квартир. Кровли домов не выдержали такой шквалистый ветер. В этом доме пострадало 10 квартир, в следующем ещё одну квартиру затопило. Кровля пропустила ещё, ну, вот, около 12 квартир здесь затопило. Ливневые коллектора, существующие здесь, понятно, они ветхие, но не успевали с таким потоком воды. Сейчас уже домоуправления собирают информацию вообще по всем пострадавшим, составляются акты. Значит, будем сегодня там вечером сводную уже делать, справку вам пришлём. Значит, по энергообеспечению, значит, у нас Маяк восстановлен, центральная часть города восстановлена, Синоп восстановлен, остаётся только Баслат ГЭС, там изолятор молния ударила, вышел из строя, но какой-то изолятор уже нашли, СУЕС везёт, вроде бы должен подойти, должны восстановить. Там света нет всю ночь и вот сегодня весь день. Значит, по улице Ладарья ещё подпорная стена у нас обрушилась. Значит, здесь в Синопском ущелье дорогу подмыло. Ну, много, значит, таких вопросов, по которым ещё информацию собираем. Ну, необходимо в полной мере собрать всю информацию о последствиях стихии. Значит, завтра надо будет уже к часу дня собрать первую первичную информацию, будут даны первые поручения. К сожалению, стихия затронула как горожан, так и жителей районов, в частности, Сухумского района, там тоже серьёзные последствия от этой стихии. Определённые поручения уже даны. Необходимо сразу первичные мероприятия провести, чтобы граждане не остались со своими проблемами один на один. Значит, более полную информацию, сводную информацию вы тогда к часу подготовьте. Завтра, к обеду. Да, и уже мы будем принимать решения по оперативным, значит, службам, какие мероприятия необходимо по замене кровель в первую очередь и по тем, кого подтопило. Да. Ну, к ремонту кровель мы уже приступили. В Ингургесовском доме на улице Эшба, на Новом районе работают бригады. Оттуда на массив Гумистани должны перейти. Это кровли, которые, ну, не в ветхом состоянии, эти кровли, которые были отремонтированы, ну, там, 5, 7, 10 лет назад, но они не нуждаются в замене. Просто, ну, мы сейчас анализируем, почему так получилось. Ну, возможно, что водосточные трубы просто не успевали принять такой объём воды. Ну, в любом случае, да, инспекционную работу надо провести, чтобы убедиться в том, что эти крыши пригодны к дальнейшей эксплуатации. Инеизакны илеиз ақәыршҩы ӷәӷәа иҟанаҵаз аԥхасҭазы иааиԥмырҟьаӡакәа адырра иоуеит Аԥсны Ахада. Изыхәҭоу анхамҩақәа рхадацәа иаразнак анапынҵақәа рыҭан амшцәгьа хҟьаԥҟьақәа излауала иаарласны раԥыхразы. Иахьа шьымҭан амшцәгьа иҟаз иахырҟьаны, ижәдыруан, аӡы иқәынхо ҳақалақь аԥхасҭа рнаҭеит, ҳаҭааны игәаҳҭеит иаҳараӡак ихыуадаҩу аҭагылазаашьа, ауаҭахқәа ихрыҩналаз аума, ацҳақәа рхықәнагаз аума, иахьа аусбарҭақәа зегьы адҵа рыҭоуп, хара имгаӡакәа, аԥхасҭа ду ахьыҟанаҵаз шьымҭан уаҵәы инаркны аиҭашьақәыргыларатә усқәа иалагарц азы, агьырахь аԥхасҭа анхаҩцәа иқәынхо ихроуз, уи иԥхьаӡаны, иаҭаху ахарџь азгәаҭаны, ҳара ҳашҟа инарышьҭырц азы ацхыраара рзаҳҳәоит, ас еиԥш амшцәгьа аԥхасҭа ззааныжьыз зегьы. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. 17 шықәса раԥхьа абри амш аҽны Аԥсни Урыстәылеи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьарҵеит. Мраҭашәара атәылақәа ақәыӷәӷәара ӷәӷәа шыҟарҵозгьы, Урыстәыла ахада Дмитри Медведев уи азы аӡбамҭа идикылеит Аахыҵ Уаԥстәыла хәымштәи аибашьра ашьҭахь. Цәыббрамза 9 рзы Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Сергеи Шамба зхадараҿы дыҟаз аԥсуа делегациа Москва иаҭааит. Аԥсни Урыстәылеи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьаҵара иалнаршеит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рганахьалагьы ҳтәыла азхаҵара аиура. Ирацәоуп Америкатәи аԥарԥалыкь шкәакәеи амармалташьтә птәи аҵиаақәа ирырҭо аԥырхага. Америкатәи аԥарԥалыкь шкәакәа иара ахаҭа акәымкәа, иахылҵуа ахәац ауп аҵиаақәа ԥхасҭа рызҭо. Ахәыцқәа аҵла абӷьы зегьы рфоит, нас иакәшаны абызкаҭа ҳаанрыжьуеит. Убри аҟнытә аҵиаақәа уанырзааигәахалак иубоит аиаҵәара зфо ахәыцқәа ҳәырҳәыруа аҵлақәа ишрықәу. Ҳтәылаҿы иара амжәа, аҵәа, аҳа, атама уҳәа аԥырхага рызнауеит. Амармалташьтә птәы еиҳарак аԥырхага рнаҭоит ажь, ахәырма, аџьықәреи аҽаҩра. Аҵлаҿы ахәаҷа цәырҵзар, амҽхак арҭбаанӡа ихҵәалатәуп. Убасгьы ахәаҷақәа рнырҵәаразы аҵиаақәа хәышәтәлатәуп. Бороться с бабочкой надо всеми силами, и владельцы садов, частных приусадебных участков должны принимать в этом активное участие. Есть агротехнический метод, это вот сейчас, вот деревья, которые поражены, вокруг них необходимо, желательно необходимо собрать всю листву, приложить все усилия, чтобы убрать гнёзда поселения на зиму гусеницы, которая окукливается и, превращаясь в бабочку, поражает определённые территории. Надо уничтожать паутинные гнёзда, надо прилагать усилия к тому, чтобы уничтожать насекомое физически, потому что обработка химическими препаратами, она иногда обходится нам дороже, чем присутствие этого насекомого. Бабочка не смертельна, не губительна для растений, она тоже только наносит вред урожаю. Мраморный клоп тоже уже в экосистеме Абхазии ужился, прижился. У него, скорее всего, появились хищные враги среди насекомых, болезни, и численность мраморного клопа по сравнению с пережитыми годами его всестороннего нашествия, конечно, снизилась. И если надо прибегнуть к химическим средствам борьбы, то Абхазия обеспечена, ежегодно обеспечена всем спектром химических препаратов, и получить химический препарат можно бесплатно, обратившись к руководителю сельской администрации. Аԥсуа театр амилаҭтә культура агәеисырҭа 95-тәи аиубилеитә аамҭа хәҭа аанартит. Адунеи аҿы еицырдыруа Евгени Шварц исатиратә пиеса «Аҳәынҭқар ҟьантаз» аԥхьарбарала иаартын. Ҳагәҭакқәа рацәоуп амилаҭтә театр аҿиара, уи иҵегь арҳаракра, хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра радԥхьалара хықәкыс иҳамоуп ҳәа азгәалҭеит атеатр адиректор хада Хьыбла Мықәԥҳа лықәгылара. Избан асезон ҿыц «Аҳәынҭқар ҟьантаз» ала аартра зыӡбаз, закәытә усқәоу рынагӡара ргәы иҭоу, насгьы иарбан експонатқәоу ицәыргаз шәзеиҭалҳәоит ҳкорреспондент Шьазина Ханагәыԥҳа. Атеатр азы асезон ҿыц крызҵазкуа хҭысуп. Ииуеит аспектакльқәа, аԥсҭазаара иаларҵәахуеит атеатртә культуреи уи аԥсҭа хазҵо ауаа иртәы зҳәо апроектқәа жәпакы. Атеатр амаҵ азызуа рзы, уи иаҭаауа рзеиԥшгьы асезон ҿыц есқьынгьы агәыӷрақәа адҳәалоуп. Большое событие для нас, для всех. Премьера сегодняшнего произведения, спектакля. Мы все надеемся получить массу эмоций. Я сам впитал очень большую любовь к сцене с моего раннего детства именно в этом театре. Меня отец в месяц один раз точно всегда привозил с Агудзеры сюда, в пятницу, вот, посмотреть на абхазские постановки. И вот у меня с детства эта любовь была привита уже тогда. Поэтому берите своих детей, приводите их в Абхазский драматический театр на вот такие вот премьеры. Аԥсуа театр аҿы ииубилеитәуп 95-тәи асезон аартра ҭакԥхықәрала иазнеит. Ари ахҭыс хыԥхьаӡара рацәала иаднаԥхьалаз ауааԥсыра араҟа еиҿкааз ацәыргақәҵахь азҿлымҳара ду аадырԥшит. Нас ишԥа, ицәырган хәы змаӡам аекспонатқәа. 1962 шықәсазы Штернберг афишазы еиқәиршәаз аескизқәа, иара убас усҟан еиқәыршәаз афишагьы. Аспектакль аҳәынҭқар ҟьантаз ахаҭа акәзар, уи аиҭаира машәыршәа иҟамлеит. Атеатр адиректор хада иазгәалҭеит, аиубилеитә сезон злаадыртуа ари аспектакль уи иалахәыз актиорцәа, акорифеицәа раҳаҭыр абареи ргәаларшәареи ишазку. Ари акрызҵазкуа хҭысуп аԥсуа театр аҭоурых аҿы еиԥш, Аԥсны акультуратә ԥсҭазаараҿгьы. Аԥсуа театр аԥсуа бызшәа ахьыҩныҩуа, ҳаԥсны жәлар рҭоурых аазырԥшуа, ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи мырӡуа иҳашьҭанеиуа абиԥарақәа рзы ишьаҭамырӡган иҟоу акультуратә хәышҭаароуп. Аспектакль иалагаанӡа ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адиректор хада атеатр аҿаԥхьа ишьҭоу ауснагӡатәқәа дырзааҭгылеит. Хымԥада, урҭ рхыԥхьаӡараҿы апремиерақәа. 95-тәи аиубилеитә сезон азы ҳгәы иҭоу аусқәа даараӡа ирацәоуп. Атеатр уи раԥхьаӡа иргыланы арҿиаратә усуп, убри аҟынтә раԥхьаӡа игылоуп аспектакльқәа. Ҳгәы иҭоуп иааԥхьо арежиссиорцәеи аԥсуа театр арежиссиорцәеи иқәдыргыларан иҟоу аспектакль ҿыцқәа. Урҭ рахь иаҵанакуеит Дырмит Гәлиа «Камачич», Витали Амаршьан «Аԥсҳа Леон», Алықьса Гогәуа «Елана», Шекспир «Аҳ Лир», Витали Амаршьан «Аԥсҳа Леон», Иван Папаскир «Аԥҳәыс лыпату» ҳәа убас егьырҭ аспектакльқәагьы. Октиабр инаркны февраль мзынӡа иаҳԥеиԥшуп агастрольқәеи афестивальқәеи хԥа. Аԥсуа театр атруппа цараны иҟоуп Нальчик, Уфа, Владикавказ. Иара убас ҳгәы иҭоуп амҩаԥгара аԥсуа театр аҿар адзыԥхьало апроектқәа, иаҳҳәап, Урыстәылантәи ахҳәааҟаҵаҩцәеи адраматургцәеи адыԥхьаланы, Аԥсны аӡәык-ҩыџьак иадамхаргьы иалԥшааны, Урыстәыла аҵараиурҭа иҭаларц азы адраматург азанааҭ ала. Уи апроект иахьӡуп «Адраматургцәа рлабораториа». Еиҳагьы узыргәырӷьаран иҟоу ахҭыс, 2026-тәи аҵарашықәса азы Урыстәылаҟа аҵараҵара иҳашьҭуеит хаҭала аԥсуа театр азы актиорцәа ргәыԥ. Аԥхьарбара ақәыргыларазы дааԥхьан зҟазара ҳараку Аахыҵ Уаԥстәылатәи арежиссиор Тамерлан Дзуцев. Аспектакль 25-ҩык актиорцәа алахәуп. Уи аус адызулоз арҿиаратә гәыԥ маҷым, хымԥада, ҟазарыла ахәаԥшҩы дхызхша аспектакль аԥҵара рылшеит. Лашарала, музыкала, костиумла уҳәа аспектакль аиҿартәышьа уаднаԥхьалон. Актиорцәа рыхәмарра, ҳәара аҭахума, еснагь еиԥш уажәгьы ухнахуан. Аспектакль цонаҵы ахәаԥшцәа изныкымкәа рнапқәа еинырҟьон, рызхараҵәҟьагьы иагьыччеит. Ҳазхәаԥшыз аспектакль аԥсҭазаара ҿы иҟоу ахҭысқәа зегьы лабҿаба иаартны иаҳзырбо, аԥсы хазҵо ҩымҭоуп, рҿиамҭоуп. Сара даара гәахәа соуит сахьахәаԥшыз, ари қәҿиара дуӡӡоуп ҳтеатр азыҳәан. Даара ибзиоуп. Профессионал дуқәа хәмаруан, ибзианы ихәмарт. Убыртәы атема зегьы иртәуп. Зны-зынла аҳәынҭқарра аҟны аус зухьоу ихы дазхәыцуазароуп. Ааи, сара аҳәынҭқарра аҟны аус зухьеит, ус иҟоугьы ауаа ыҟоуп аҳәынҭқарра, аха аҳәынҭқарра аҟны зегь асҵәҟьа иҟаӡам, асҵәҟьа ихыҟоу аҳәынҭқарра ихыбгоит. Христиана ироль назыгӡаз Руслан Шьакаиа иан, Аԥсны жәлар артистка Манана Шамԥҳа лгәы хыҭ-хыҭуа дазыԥшын ари апремиера. Даара сгәалаҟазаара бзиоуп, даара исгәаԥхеит, абри хлафк еицны ихаҟарҵаз даара ибзиоуп. Убри аҵакы иӷәӷәаны иамоуп, аҵакы, аҳәынҭқарра, ажәлар, абри зегьы анкьа ишыҟазгьы, уажәыгьы убыс иҟоуп, аҵакы ду амоуп. Алаф бызшәала апроблема дуқәа аҳәоит. Убри даара исгәаԥхоит. Актиорцәа бзианы ихәмаруан, даараӡа ибзианы ихәмаруан. Аҳәынҭқарқәа аҩыџьагьы даара исгәаԥхеит. Апринцесса молодец вообще. Даара дысгәаԥхеит, ихазынан, ихазынан. Ну, сыҷкәынгьы хар имам. Аԥхьарбара абжьалмыжьит Аԥсны жәлар рартист Виолетта Маанԥҳа. Лара лоуп 63 шықәса раԥхьа ари аспектакль аҿы апринцесса лроль назыгӡаз. Уажәтәи апремиераҿы апринцесса лхаҿсахьа аԥызҵаз Лана Џьапуаԥҳа лоуп. Аспектакль ахь санаауаз, убасҟак сцәаныррақәа хыжжуан, абри сара сыхәмарран сыҟоушәа аспектакль аҿы. Убас игәныскылеит, убас, ишԥаҟалари ҳәа, изеиԥшрахарызеишь, избанзар, усҟан инықәҳаргылоз 62, 63 шықәса рзы даара ажәлар зегь хыҵны аӡә даанхеит ҳәа сыҟам убри аспектакль иахәамԥшыз. Избанзар, уа дыхәмаруан Лео дуӡӡа, Лео Касланӡе. Уажә абра апринцесса лаҳәара саҿын, абна аҳәынҭқар Ҟьантаз дидгыланы ажәа бзиақәа иалымҳәои? Иара дҟьантазӡа лаԥхьа дахьгылоу, сара убри иасҳәар акәын Лео дуӡӡа. Убри убас исцәуадаҩын, аха иара дааины даасывагылан. Ҳаи, быгәцқьа, иҳәа бара, иҳәа, ари пиесоуп. Сахьынӡаԥхашьоз, сыԥхашьара исхиган, ашьшьыҳәа ахәмарра салагеит. Ари хашҭра ақәым ҳәа сгәы иаанагоит, иахьа сара сеигәырӷьеит, абас ибзианы, алҵшәа бзиа ахьаиуаз иахьатәи аспектакль. Ақәҿиарақәа, сколлектив, стеатр бзиа избо сыԥсҭазаара. Аԥхьарбара есқьынгьы агәыхыҭхыҭра ацуп, асценахь ицәырҵуа рзгьы, уи анҭыҵ аус зуа рзгьы. Я весь спектакль находился за кулисами, потому что следил, чтобы всё было правильно, чтобы всё было застёгнуто, пристёгнуто, то есть, и весь спектакль я смотрел за кулисами. Мне кажется, всё прошло хорошо, главное, чтобы зрителям понравилось, потому что мы в ходе работы всё равно каждый день смотрели спектакль, то есть и с костюмами, и без. И главное, что сегодня вот результат видели зрители, главное, чтобы им понравилось. Я хочу поздравить театр с новым 95-м юбилейным сезоном. Желаю им ярких оваций, ярких премьер, и чтобы абхазский театр процветал. Сгәы иаанагоит, ус ибзиахеит ҳәа. Сымшира, аиеи, иазгәасҭеит. Аспектакль бзиахеит, уаха ибзиан. Нас апремиераҿы есымша угәы хыҭ-хыҭуеит хәыҷӡак, ашәара умоуп, егьиуп. Аха нас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, нас ҳаҽеиқәаҳкит, егьит, нас ус иҟоуп ари асцена. Аԥсуа театр аколлектив зыжәҩахыр еибыҭаны зус иазнеиуа коллективуп. Зҟазара ҳараку артистцәа ахәаԥшҩы еснагь изыԥшуп. Аԥсшәа хаа ахьыҩныҩуа акультуратә хәышҭаара, хымԥада, ақәҿиара дуқәа азыԥшуп. Ҳаргьы ирзеиӷьаҳшьоит агәахәтәы хьӡара. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт ахыбраҟны имҩаԥысит ашәҟәыҩҩы, аҵарауаҩ Владимир Занҭариа иҭижьыз ашәҟәы ҿыц «Пицундатәи алитературатә фонд акультуратә оазис» захьӡу. Аӡыргара иалахәын ашәҟәыҩҩцәа, аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Ашәҟәыҩҩы, аҵарауаҩ, академик Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Владимир Константин-иԥа Занҭариа ирҿиаратә ҳәаа акырӡа ибеиоуп, иаԥиҵахьеит хыԥхьаӡарала имаҷымкәа ашәҟәқәа, актуалра змоу аусумҭақәа, еиуеиԥшым астатиақәа. Иахьа дара рхыԥхьаӡара иацлеит Пицундатәи алитературатә фонд «Акультуратә оазис» захьӡу ашәҟәы. Ашәҟәыҩҩцәа зегьы еидызкыло хәышҭаара бзианы иҟалаз Пицунда алитфонд аҿы убра реиқәшәара, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, Аԥсны еиԥш аамҭаҵаиҭагаҩцәа, ажурналистцәа, абарҭ доуҳа еибарҿиараны иҟалаз атәы аазырԥшуа ашәҟәы бзиаӡа ҳаԥхьа иқәиҵеит. Уи ашәҟәы макьана изаухьоу маҷӡаргьы, аӡәык-ҩыџьак иаразнак иақәҿырҭхьеит. Ҳҵарауаҩ Анчабаӡе Иури Димитри-иԥа иаразнак ишиуҵәҟьаз игәаанагара иҳәеит, ааигәа лассы Академиа наук иҭнажьуа Вестник ианыларан иҟоуп уи истатиа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитературатә фонд иазку ари ашәҟәы аҟны автор иажәабжь хациркуеит Урыстәыла аимпериа ахаан ашәҟәыҩҩцәа аматериалтә цхыраара рыҭараз 1859 шықәсазын иеиҿкааз ахеилак аамҭақәа инадыркны. Иҳәоит уи аԥшьгаҩыс иҟаз Александр Дружинин шиакәыз, иазгоит уи алагала ишадгылаз Некрасов, Тургенев, Толстои, Чернышевски, Каверин, Анненков уҳәа еицырдыруа аурыс шәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи аӡәырҩы. Иҳәоуп иара убасгьы аидеиа хада Англиатәи ашәҟәыҩҩцәа еиҿкааны ирымаз алитературатә фонд аҟынтәи ишаауаз. Автор иаҳирдыруеит аԥҟаԥҵаз аус адызулоз, иахьадыруаз уҳәа атәы зҳәо аинформациа. Ашәҟәы аҟны иаарԥшуп 19-тәи ашәышықәса инаркны Аԥсны иаҭаауаз аурыс шәҟәыҩҩцәа рыӡбахә, иазааҭгылоуп Гагратәи алитературатә фонд аҭоурых аазыркьаҿны. Пицунда алитературатә фонд ашҟа диасаанӡа ари аҭыԥ акурорттә ҭыԥны аҟалараз имҩаԥгаз аусқәа уҳәа иааирԥшыз рацәоуп. Автор аԥхьаҩ иирдыруеит Пицундатәи акурорт аусура ианалагаз 1968 шықәса рзы шакәу. Игәалаиршәоит уаҟа имҩаԥгаз аргыларақәа рџьабаа ду шадыз архитектор Михаил Посохини анџьныр Ҭамара Гыцԥҳаи. Иҳәоуп иара убас араҟа 1968 шықәсазы ишаартхаз арҿиаратә ҩны алитературатә фонд. Иара убри ашықәсан Дырмит Гәлиа ихьӡ шахҵахаз. Рывымсқәа рыӡбахә иҳәоит аибашьра аамҭази уи ашьҭахьи ари ахыбра еиқәзырхаз, изыхьчаз Давид Гәлиеи ицхырааҩцәеи иареи. Иааидкылан ашәҟәаҿ рыӡбахә ҳәоуп 240-ҩык инарзынаԥшуа ашәҟәыҩҩцәеи еиуеиԥшым аҟазара аҭҵааратә занааҭқәеи знапы рылакыз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп асовет литература ахаҭарнакцәа, аурыс шәҟәыҩҩцәа, еиуеиԥшым амилаҭтә шәҟәыҩҩцәа, иара убас аҳәаанырцәтәи ашәҟәыҩҩцәагьы. Ҳәарада, урҭ зегьы ирызкны хазы инарҭбаау аинформациа ҳԥылон ҳзыхцәажәо аҭыжьымҭаҿы. Уи ҟаҵашьагьы амамызт. Шьоукы еиҳа ихаҭәаан иаарԥшуп, даҽа џьоукы епизодқәак ма аиқәыԥхьаӡарақәа рҿы рыхьӡқәа ҳԥылоит. Убри аҟнытә сара иазгәасҭоит еиҳа аинтерес зҵоу, еиҳа инарҭбаан иаарԥшу аӡәык-ҩыџьак ашәҟәыҩҩцәа рыхьӡқәа. Убас иҟақәоу иреиуоуп, иаҳҳәап, Александр Иосиф-иԥа Деичи иԥшәмаԥҳәыс Евгениа Кузьма-иԥҳа ирызку адаҟьақәа, аинтерес аҵоуп Рудольф Ольшевски иҭаацәа Пицунда рыҟазаара ахьҳәоу аҭыԥқәа. Ашәҟәы автор аҵарауаҩ Владимир Занҭариа дазааҭгылан иаҳзеиҭеиҳәеит ашәҟәы аҭыжьра азырхиара аматериалқәа реиқәыршәара хышықәса шицәагаз, ҳәарада, имариамызт аԥҵара, исылшаз уажәшьҭа аԥхьаҩцәа ирбоит ҳәа азгәеиҭоит. Иахьак цәырҵуан, ҽак цәырҵуан, сзыԥшӡамыз, сгәы сҽанӡамкәа афактқәа цәырҵуан. Ара Чингиз Айтматов, Фазиль Искандер, Шьынқәба Баграт, Бейлла Ахмадуллина, Вознесенски имни Евтушенко рыԥсы зымшьоз уаҩ дааӡамызт, Иван Ҭарба, Седру, Алықьса Гогәуа дтәан, Алықьса Џьениа дтәан, Таиф Аџьба даан, аус руан, рышәҟәқәа еиҳарак ауп иахьҭыҵуаз. Абарҭ зегьы дара аимадара рыбжьан, хыбра дук аҿы еиқәшәан, аурыс классикцәа, аԥсуа классикцәа еибырҳәоз. Са салахәын, сара 30 шықәса раахыс сышәҟәқәа убра изыҩуан, цон, саауан. Владимир Занҭариа ашәҟәы аҩраҟны ихы иаирхәоит ихатә гәаанагарақәа, зыӡбахә цәырго ашәҟәыҩҩцәа ранҵамҭақәа, агазеҭқәа ирныз аинформациа, иара хаҭала имҩаԥигаз аиҿцәажәарақәа. Сара ижәбеит избахьоу, избараны иҟоу, уи дызхымцәажәази, уи дызламцәажәази, уи зыӡбахә имҳәази аӡә дыбжьахеит ҳәа сыҟаз. Иара зегьы-зегьы иҳамоу ачымазара имаӡам, инеилых-ааилыхуа, ани ари ҳәа акәымкәа, иахәҭаны иԥхьаӡо, зыӡбахә ҳәатәны иԥхьаӡо зегьы рыӡбахә ҳәоуп, зегьы дрызхәыцны, ус баша рыхьӡқәа ҳәаны акәымкәа, иҟарҵаз, изыҟарҵаз, зегьы шыҟарҵаз зегьы ртәы иҳәоуп. Ари ашәҟәы мҩақәҵагоуп анаҩстәи аусумҭақәа рзы, наҟ-наҟтәи аԥшаарақәа рзы ҳәа азгәарҭон аӡыргараҿ иқәгылоз. Ашәҟәы аҭыжьра ауадаҩрақәа ацзаргьы, автор қәҿиара дула инапаҿы иааигеит. Ауадаҩрақәа ацын, аха еиҳарак абри арыцхәқәа шьақәыргылатәын. Ас еиԥш иҟоу амшынҵа анаауҵо арыцхә аҟазароуп, ианбаҟалеи, иабаҟалеи? Ара асеминарқәа мҩаԥысуан, ахәыҷтәы литература ажанр иазкны, адраматургиа иазкны. Абри Литфонд СССР ҳәа иааз Кешоков дуӡӡа дахахгылан, Алим Кешоков аҟабарда. Ари иара абри СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла афинанстә система зегь деиҳабын иара. Аԥсуаа дҳацхраахьан. Убрантә акәын аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ауадақәа злароуаз убрантә иаауан. Саргьы исоут, Таиф Аџьба иоут, Гена Аламиа иоут, абри Литфонд ала. Ари система дуун, ҭоурыхны инхеит ихәаны. Уажәы Дырмит Гәлиа ибаҟа гылоуп уа, ихьӡ ахуп. Ҳара иҳарӷәӷәароуп убра ҳцара, ҳара ҳабжьы ҩныҩлароуп, анкьа иҩныҩуан. Цон ашәҟәыҩҩцәа Платон Бебиа дцәажәон, Седру Таиф Аџьба дцәажәон, Терент Ҷаниа дықәгылон. Абас еиҭаҳарҿыцроуп абри зегьы, еиҭаҳарҿыцроуп. Ашәҟәы ҭыҵит Аԥсны аҳәынҭқарра ашәҟәҭыжьырҭаҟны, аԥхьаҩцәа уи архәар рылшоит ашәҟәы ҭирҭақәа рҿы. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Ҳаугәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ацәыкәбар 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ахьшәашәара шыҟац иаанхоит, уахынлеи шьыбжьаанӡеи ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит, ҭыԥқәак рҿы акырцх леиуеит. Уахынла 14, 19, ҽынла 19, 24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.